Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, turabandanya tuyaga ibijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi. Wewe rero aho uri hose, haba mu Burundi haba mu makungu, ukaba ukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ube hafi. Uyu munsi nabateguriye iki? Uyu munsi tugomba tuganire ku bijanye n'indaro ya Rugabo. Indaro ya Rugabo hari n'abayita indaro y'abakuru. Hariho benshi rero batayibonye, aho baba bakuze batazibona, hari n'abandi bavukiye mu makungu, ariko bakaba bagomba kumenya imico n'akaranga vy'Uburundi, ingene abarundi bo hambere babayeho n'ingene ubu tubayeho, nuko tubahaye ikaze. Aha ni kuri Nyibutsa Akaranga TV. Iyo ndaro rero abatayibonye, reka mbanze ndayibereke, hanyuma rero tubandanye. Ndafise ishusho yayo, hanyuma duheze tubandanye tuyaga. Nyibutsa Akaranga, Nyibutsa Akaranga, Nyibutsa Akaranga. Ego, murakoze cane rero, murahejeje kwibonera indaro ya Rugabo. None igikorwa cayo ni ikihe? Ubu igikorwa tubabwira, indaro ya Rugabo yari ifise ibikorwa vyinshi. Ego, barayikoresha mu migigwa itandukanye. Uyu munsi tugira tubabwire umugigwa wayo mu gihe haba hageze kurya umwaka. Kurya umwaka, mu gihe rero tubibutse ibijanye no kurya umwaka, nuko abarundi bose barya umwaka ku mutsima w'uburo, mu gihe umwami we yarya umutsima w'amasaka. Aho rero niho yaba atanze umwaka ku barundi bose, baca bavuga ngo araganuye. Umwami rero amaze kuganura, niho abandi barundi nabo mu miryango yabo baheza bakagenda bakarya umwaka iwabo. Umwami rero Sebarundi yaha umwaka abarundi, hanyuma mu miryango serugo akaba ariwe aha umwaka abiwe. Ibiganiro nk'ivyo aha kuri Nyibutsa Akaranga ugiye uza guca ubibona neza. Ico gihe rero buca barya umwaka, niho rero bagira inzoga y'uburo, hanyuma rero bakayijana muri iyo ndaro ya Rugabo, hanyuma ikararayo. Wari umugirwa rero, umva rero iyo baca bavuga ngo baraterekereye, aho baba bahaye abakuru. Nuko rero nshuti mwese mukunda amayagwa y'Uburundi, imico n'akaranga by'Uburundi, ico ni igikorwa kimwe caba mu gihe co kurya umwaka, aho bafata inzoga y'uburo bakayishira mu rwato, hama bakajana muri iyo ndaro ya Rugabo, igaheza ikararayo. Nuko ibikorwa ni vyinshi, ni hamwe nyene nababwiye yuko imico n'akaranga vy'Uburundi ari vyinshi, tutabivuga mu kanya kamwe, twanabivuga mbere tukanaharara. Reka ndababwire ico gikorwa kimwe gusa, hanyuma tuze tubandanye mu bindi biganiro vyo hanyuma. Jewe rero ndabasezeye, ndabipfuriza kugira amahoro. Wogira n'indi ntererano kuvyo azi navyo yobidushikiriza. Murakoze, mugire amahoro. Nyibutsa Akaranga, Nyibutsa Akaranga, Nyibutsa Akaranga.